Nomoti constituency ke parlo erdanging ti pendanglok tibok terai owi kimi arat atum pathu aklam kavi penajok kapathuji aning hangseta pathulong le detlo bangso puthak Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi birta longsi pathu aklam along kapacheklam PSI klempi bonlo Nomati constituency angkang jesemet lokso rong polling station angkang kaddu kawe rong phli arat atung penangan ajak ding pluipen akemang jesemet riso ejang atung ke pathu jiadim anta awetetlo jesemet owe kimi atung football ke pathu pendang lok ke kan kilun ji aphan open stage kawedet ajok sarkar aphan si cholanglo owe kimi riso ejang atum akar I aputhak ke papling ji aphan pura MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi pen bor iponsi longle ki PG atum pen chingki je thandam si pini abangke ke pathu aklam along longle kapacheklam asai amo claim ponlo bang sojok rong phli arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi aphan kachoro lamthe pajir pon labangke abarim CM mate CM mongosing ti alang litum alang liarong masjid niltum dulu ladak labang so arong sitame penanganan ningkat pen same ubi kimia tum jasame ke pathuhin ke paprang la pesan indut bah ini same nang klang bom football hin punot cricket hin punot dak ubi kimi tum da same la sports hin sports culture am se ke pasit football dia pan am se nomati konstitusi same so jangan makan komponi pen rong du sepang ti football dia mati ini ladak alang litum ladak rong pekal alang litum football paksi ini labang sport culture mate rong group pachin tu dia pan jasme ke pathu aklam sitame akenan sot tu lapen health is well ku alam alang tu adi konsi lapen ladak lokal mesi Ritesh Enghi alang lipat ham ko mate si alang lipat si ham konsi ladak donat sitame longlia donat sitame alang lipat si kono lapen pini la deli pikarja pakela JCP pen alang litum longle ki uda sai same te kontong lo ladak ke tumom da bang ping long saru bale da inglong da li sensang lapen ladak riso jang tu sampai ke pathuina aning hang piga join si pingilang litum labang so feel sitame alang litum lain lani artu aju same alang litum feel kapincong labang so jepang kira ajai me alang litum den mono Lapuson rat aphan kamatha pon thek abang phu nilitum momo akai hut setami Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi aphan abangki ting ne ponun elo puta rat atum pen kachoro pajir pon thu News report Bikram Teron, Karbi Anglong Live.